Перепечен чай юон куспаз Иван Егоров ас улонэз сярысь мадиса вуттэ. Нырысь армиысь бертэм бераз машинистлэн юрттӥсез луыса колхозын ужаз. Собере улон Петропавловск-Камчатский каре вуттӥз. Отын воргорон матрос луыса тыршиз. Озьы ке но вордскем палъёссэ яратон Иван Егоровез улын юри гуртаз кыскиз. Солы машина сётӥзы, со дырысен 40 ар ортчиз ини. Со стороны учко ке, шуом, капчи гинэ кадь потэ, но секыт всё-таки шофёрлэн ужез. Кезьытэз но, пӧсез но уг озьы, туалтэ кынмо на, гужем пӧся на. Сквозняк шукке укнез усьтӥське кадь ини озьы. Туж умой ӧвӧл ужез так-то, но туртти ужаны озьы. Ужзэ яратэмзэ, тыршемзэ пусйытэк ӧз кельты. Иван Егоровлы гурт удысысь дано ужась ним сётӥзы. Воргорон шонер пусъе, валась кышнотэк ужез ӧз пӧрмысал. Валентина но Иван одӥг классын дышетскизы. Школаез йылпумъямзы бере семья кылдытӥзы. Нылпиосты будэтӥзы, пизы атаез кадь ик водитель луиз. Улонын котькыӵе учыръёс вал, ӵошен ваньзы вормизы. Улӥм, юрт лэсьтӥм, пудо вордӥм. Ӧй вал солэн выходноез но, ӧй вал солэн праздникез но. Ноку но со ужамлэсь палэнскыса ӧз кыльы, весяк со рейсын. Рейсын ке ӧвӧл, со ремонтын, ремонтын со ещё кемаз ужаз. Со дорын весь сылӥзы. Таяз аре Иван Егоров пенсие потӥз. Табере кузпалэныз ӵош корка котыразы бергало, нунокъёссэс будэто. Озьы ке но, Иван Алексеевич сюресъёслэсь но машина рулезлэсь мӧзме. Милемлы шыпытэн вераз: инты шедьтӥзы ке, одно ик берен колхозэ ужаны потоз. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.